Longc baengh orn jiex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh mbuo dorh nzung nyei oc, yietc zungv bun mbuo maaih qiex baaux nzung ceng Ziouv. Aengx laengz zingh mbuo yietc zungv daaih zoux leiz-baaix nyei jiu-baang doic oc, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, bieqc taux naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc, yaac nduov beu jienv mbuo baengh orn nyei taux ih hnoi, bun mbuo hiuv duqv hitv kuonx, dongh bun mbuo duqv gapv zunv ceng ninh oc. Norm leiz-baaix oc, mbuo jiex daaih mbuo nzung jiex liuz mbuo taux Ging-Sou nyei waac oc, taux zunh doz nyei waac se bun mbuo mangc ga'naaiv. Daauh norm wedding naaiv se jiu-baang, se ih hnoi se benx leiz-baaix hnoi oc, mbuo 4 hlaax 28, 2024 norm leiz-baaix, benx nqa'haav laai norm leiz-baaix 4 hlaax, toqc tin nyei hlaax oc. Janx waac heuc Saigon oc, Saigon nyei hlaax wuov, fai hnoi oc. Naaiv mbuo yietc zungv bieqc daaih ceng Tin-Hungh liuz, mbuo aengx duqv muangx, oix zuqc aengx muangx Ziouv nyei doz, se bun mbuo haih lingh wuonh haih hlo faaux, bun mbuo haih duqv jorm hnyouv nyei ceng Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih doz yungz mbuo nyei hnyouv, yungz mbuo lingh wuonh nor, bun mbuo hnyouv haih namx njiec, mv sienx Tin-Hungh longx oc, fai mbuo maiv maaih yietc deix Tin-Hungh nyei doz yungz mbuo lingh wuonh nor, bun mbuo nduov haih la'kuqv Tin-Hungh. Naaiv mbuo zuqc norm-norm leiz-baaix daaih zoux leiz-baaix, fai norm-norm hnoi, fai yietc i buo hnoi, mbuo oix zuqc hoqc Ging-Sou nyei waac oc, oix zuqc doqc Ging-Sou nyei waac daaih bun mbuo jangx duqv yiem lingh wuonh haih hlo faaux nyei jauv. Mbuo mouz dauh oc, mbuo doqc Ging-Sou nyei fai? Maaih deix mbuo kungx la'kuqv hnangv oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv la'kuqv Ging-Sou mv doqc nor haiz mv maaih jorm hnyouv nyei jauv, liuz haiz mv maaih wuov Ging-Sou nyei waac yungz mbuo oc. Bun mbuo za'naaic wuov la'kuqv jienv mingh, maiv haih duqv Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo lingh wuonh, se benx hnangv nor mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Nor mbuo dauh dauh zuqc wuov doqc Ging-Sou, tov doqc deix Ging-Sou longc ziangh hoc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo buatc Tin-Hungh nyei doz, buatc Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh se bun mbuo oix, bun mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh. Jangx mbuo, ndorm mbuo doqc Ging-Sou ziangh hoc, haiz nyei ziouc gorngv, oix zuqc longc 10 buonv ziangh hoc doqc Ging-Sou oc. Mbuo longc duqv nyei fai 10 buonv ziangh hoc? Mbuo mingh mbatc mbiauz wuov ga'lauh oc, mangc gaax mbu'ziex mongv. Mbuo doqc Ging-Sou nor mbuo liemh 10 buonv yaac mv doqc fai? Hnangv naaic, mbuo mouz dauh fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc aengx 10 buonv duqv yaac 5 buonv oix zuqc doqc camv se oc, doqc mv duqv yaac doqc yietc yiemc fai i yiemc, yietc nzunc naaic hnangv nor. Liuz aeqv, meih doqc duqv camv nor doqc yietc zaang, doqc yietc zaang Ging-Sou dorng mingh oc. Bun ninh yietc chapter dorng mingh nor mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac hnangv nor bun mbuo. Yietc chapter naaic 10 minute yaac mv longc aqv, 10 นาที mv longc, 10 buonv mv longc, mv taux. Yietc chapter, yietc chapter naaic 10 buonv ziangh hoc naaic mbuo duqv doqc duqv yietc i biaa zaang Ging-Sou nyei. Hnangv nor, yiem mbuo mienh nzaangc hnangv. Hnangv naaic yie oix mbuox mbuo oc, Ging-Sou nyei waac haih orn mbuo hnyouv, bun mbuo lingh wuonh hlo faaux sienx Yesu mienh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv naaiv se nduov benx lingh wuonh nyei jauv oix haih hlo. Lingh wuonh nyei jauv haih hlo se mbuo haih duqv longx nyei jauv yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun mbuo haih nduov, haih hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux, haih jorm hnyouv Tin-Hungh sienx longx. Gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo ba'laqc mingh baamh gen camv nor, mbuo ziang naaic la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo nzuih nyiemc hnangv, dongh mbuo hnyouv naaic mv maaih Tin-Hungh yiem, liuz mbuo lingh wuonh mv haih hlo. Eix leiz se gorngv lingh wuonh mv hlo se naaic benx mbuo la'kuqv Tin-Hungh, benx mbuo ndeic Tin-Hungh go oc, lingh wuonh maiv hlo. Hnangv naaic mbuo oix mbuo nyei lingh wuonh hlo, mbuo zuqc nduov mv duqv leih Tin-Hungh go. Mbuo gorngv jienv maaih puix nyei bun mbuo, lingh wuonh oix hlo mv duqv leih Tin-Hungh go. Bun mbuo longx aqv. Hnangv nor, liuz ih hnoi Ging-Sou nyei waac benx hoc dauh gorngv Zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Yie naaic gaax mbuo oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh. Yie naaic yie ganh, meih mbuo naaic gaax meih mbuo ganh. Meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Naaiv joux waac naaiv mv zeiz gorngv yie naaic gaax meih mbuo ih hnoi daaih zoux leiz-baaix nyei naaiv deix yietc zungv jiu-baang mienh caux se wuov sienx Tin-Hungh nyei fai oc? Meih mbuo zeiz sienx Tin-Hungh mienh fai? Mv zeiz wuov. Corc maiv zeiz hnangv nor, aengx ganh nyungc deix leiz aengx gauh ndo bun mbuo wuov naaic gaax mbuo ganh sienx Tin-Hungh nyei fai wuov nyungc eix leiz oc. Hnangv naaic maaih nyungc eix leiz sienx Tin-Hungh nyei fai oc. Aav dangh mbuo gorngv jienv mingh oc, muangx jienv mingh mbuo bieqc ninh nyei sou-nyouz mbuo gorngv cuotv daaih bun mbuo muangx oc, wuov sienx Tin-Hungh nyei fai? Do you believe God? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai? Meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Doqc Ging-Sou mbuo yiem wuov Gong-Zoh Sou oc, 27 zaang, 27 zaang nyei da'8 taux 16 yiemc wuov oc, aengx caux 18 taux 20, aengx caux 24 yiemc wuov, mbuo kang Ging-Sou. Nor mbuo doqc jienv mingh se mbuo buatc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai nyei jauv louc cuotv jienv daaih, cuotv jienv daaih, liangv jienv daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv gorngv Baulo baengh orn, baeng dorh Baulo mingh Lomaa Zingh, baeng dorh Baulo mingh Lomaa Zingh, naaiv benx wuov sienx fim nyei jauv. Meih sienx Tin-Hungh nyei fai oc? Eix leiz se wuov deix baeng naaic mangc maiv jiex Baulo, ninh Baulo mingh zunh Tin-Hungh Yesu nyei kuv fienx, zoux Tin-Hungh gong, ninh mbuo zorqv Baulo liuz, ninh mbuo dorh Baulo mingh wuonx, hnamv jienv dorh Baulo mingh hoic. Liuz aeqv, nzunc Baulo ninh gorngv taux Tin-Hungh norm mbuox, mv baac ninh maiv nzauh, ninh gorngv jienv Tin-Hungh norm mbuox mingh, gorngv jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh louc, jauv louc mingh oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic sienx Tin-Hungh nyei fai. Da'8 yiemc oc, mbuo tov daux gaux ndaangc oc, mbuo doqc Ging-Sou oc. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, bun yie mbuo ih hnoi duqv daaih ceng Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv dingh gong hitv kuonx. Mv gunv yie mbuo juqv hnoi jiex mingh jiex daaih zoux gong fai bieqc cuotv fai, yie mbuo zungv duqv ih hnoi duqv dingh gong hitv kuonx weic Ziouv mbuox yie mbuo. Oix zuqc longc mv norm hnoi dingh gong daaih weic fungx bun Ziouv, weic dingh gong hitv kuonx, weic bun yie mbuo maaih hnyouv hnyouv fu-sux Ziouv, weic bun yie mbuo maaih hnyouv hnyouv daaih jangx Ziouv, bun yie mbuo mv haih leih Ziouv Tin-Hungh go. Tov Tin-Hungh ceix mbuo dongh yiem, Singx Lingh dorh jienv yie mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, muangx Ziouv nyei doz norm ziangh hoc, dauh dauh daaih zoux leiz-baaix oix zipv duqv Ziouv nyei doz, yungz yie mbuo lingh wuonh haaix hlo, caux yie ganh yie mbenc nyei Ging-Sou. Mv gunv yie m'zing maiv nangc sunx mv tengx duqv yie, mv baac yie corc maaih Ziouv bun yie haih doqc duqv mingh nyei. Singx Lingh dorh jienv yie bun yie doqc duqv mingh nyei, dongh yie mbenc nyei sou. Tov bun yie gorngv nyei waac haih bun ganh dauh muangx duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh jauv oc. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv mbuo mangc taux naaiv se wuov, yie nyei m'zing se wuov, gaengh doqc yie mbuox ndaangc mbuo, meih mbuo haiz yie lauh dangh nyei naaiv norm dorngx naaiv, yie nyei m'zing naaiv mbiaauc bung naaiv, wuov, ninh mbuo doctor zoux liuz bun biaa nzunc naaiv mv baac corc se maiv nangc njang junh nyei m'zing ngaanh naaic. Yie haiz maaih mv bung naaic mv tengx yie oc. Yie haiz kungx haiz mv bung camv, maiv longc bung camv. Hnangv naaic nor, wuov, meih mbuo ganh mangc jienv jiex mingh oc. Se gorngv norm dorngx gorngv maiv zuqc nor, meih mbuo corc zuqc tengx yie nyungc wuov hnangv nor oc. Yiem da'8 yiemc wuov oc, mbuo doqc gaax wuov baeng dorh Baulo mingh Lomaa Zingh. Se eix leiz oix dorh Baulo mingh yiem wuov hoic ninh oc, fai bieqc loh, dapv wuonx loh. Naaiv ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc se wuov bieqc nzangv, jiex gan koiv mingh, bieqc wuov nzangv gan koiv mingh oc, gan wuom mingh nyei ziangh hoc. Nzangv gengh aqc duqv mingh haic, mv baac yie mbuo nitv Jienv guai-nzou manc-manc mingh, ziouc taux norm dorngx mbuox heuc Nzangc-Bouc Nzueic, leih Laa^sie Mungv maiv nangc go. Mingh gau, guangc ziangh hoc camv haic aqv. Nzangv jiex liuz, zungv jiex liuz, zei maiv nyanc haaix nyungc nyei zipv aqv. Se gorngv gan nzangv mingh nor, haih buangh zuqc sic mv bei. Baulo ziouc kuinx zuangx mienh. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Yie buatc mbuo cuotv naaiv nzunc jauv za'gengh oix buangh zuqc sic aqv. Maiv daan nzangv caux huox hnangv, maiv daan nzangv caux huox haih laaih zitc hnangv. Liemh mbuo nyei maengc zungv oix zuqc guangc mv bei. Mv baac baeng-bieiv sienx nzangc-ziouv, nzangc-jien caux nzangc-ziouv nyei waac. Weic zuqc wuov norm nzangc-bouc maiv nangc, wuov norm nzangc-bouc maiv nangc mbienc jiex dingh, jiex dongh gen, jiex dongh gen hnoi. Norm nzangc-bouc maiv nangc mbienc jiex dongh gen hnoi. Yiem nzangv oix mingh nyei mienh yaac gauh camv. Ninh mbuo ziouc dingc hnyouv haih gaanv duqv hingh nor, oix mingh Ke^nitv wuov norm nzangc-bouc zuov dongh gen hnoi jiex. Fi^nitv se yiem wuov Ke^li^atc Koiv-Nzou nyei yietc norm nzangc-bouc. Huin mingh fai bung caux baqv bung mbu'ndongx. 13 yiemc, nziaaux jieqv niouv nzangv. Yiem gau wuov norm dorngx, nziaaux yiem naamh bung buonc daaih sienc nyei zuangx mienh ziouc laaic mingh duqv nyei. Nzangc-nouh ziouc siou zuic nzangv nyei ga'naaiv faaux daaih, ziouc nzaeng jienv, ziouc nzaeng nitv jienv Ke^li^atc Koiv-Nzou mingh. Mingh maiv nangc, mingh maiv lauh, buangh gorng domh nziaaux jieqv, dongh mienh heuc baqv bung caux dong bung mbu'ndongx nyei nziaaux. Buonc yangh koiv-nzou wuov bung daaih, nziaaux ziouc daaih niouv nzangv, nzangv borngz, nzangv borngz maiv hingh nziaaux. Yie mbuo ziouc bungx nzangv sueih nziaaux buonc mingh. Nziaaux buonc jienv nzangv mingh gau, nziaaux buonc jienv mingh gau, nitv zuqc norm koiv-nzou dorn, mbuox heuc Kau^ndaa Koiv-Nzou, ziouc torngv jienv deix nziaaux. Yie mbuo ziouc zorqv nzangc-dorn bouh faaux bangc domh nzangv ndoh jienv, zoux duqv kouv haic. Nziaaux-jieqv corc niouv jienv nzangv. Da'nyeic hnoi ninh mbuo ziouc zorqv huox guangc wuov koiv. Aengx da'faam hnoi ninh mbuo aengx zorqv deix nzangv nyei wuoqc ginc guangc wuov koiv aqv. Duqv ziex hnoi yie mbuo maiv duqv buatc Mba'hnoi maiv buatc hleix cuotv, domh nziaaux corc buonc jienv nyei, seix nyei. Yie mbuo maaih lamh hnamv njoux duqv maengc cuotv nyei jauv baac mi'aqv. 24 yiemc. Maaih dauh Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih gorngv mbuox, dauh Tin-Hungh fin-mienh daaih gorngv mbuox, daaih gorngv mbuox Baulo. Ninh gorngv, Baulo aah! Meih maiv dungx gamh nziex. Meih hnangv haaix oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh ziuh hungh nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih bun yietc zungv juangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Se dongh naaiv oc, maaih Tin-Hungh nyei fai? Meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Ih hnoi oc, mbuo haiz gorngv nziaaux jieqv hnyouv nzangv mv baac duqv maengc cuotv. Naaiv se Baulo, baeng dorh Baulo mingh Lomaa Zingh nyei ziangh hoc caux ndaamv-jauv buangh zuqc nyei naanc zingh. Yiem norm nzangv gu'nyuoz ninh mbuo yietc zungv nzaeng nzangv nyei mienh, yietc zungv bieqc nzangv nyei mienh, yietc zungv faaux jienv ninh mbuo mbuox caux ninh mbuo nyei yietc zungv muoc ginc yiem nzangv gu'nyuoz. Kouv haic, ninh mbuo lamh deix zuqc guangc maengc aqv, nzengc aqv, yietc norm nzangv mienh. Caux jienv ninh mbuo mbuox lamh guangc nzengc aqv. Duqv ziex hnoi maiv buatc, hnoi hlaax maiv buatc, hlaax nyei maiv buatc. Hnangv naaic dongh naaiv maaih Tin-Hungh nyei fai? Mbuo haiz mv deix waac, mv deix Ging-Sou waac. Tin-Hungh nyei fin-mienh daaih mbuox Baulo gorngv, Baulo aah! Meih maiv dungx gamh nziex. Meih ndongc haaix zungv oix zuqc mingh souv jienv domh ziuh hungh nyei, Lomaa domh ziuh hungh nyei nza'hmien mbuox ninh mbuo, meih nyei maengc, meih mbuo nyei maengc haih duqv cuotv se maaih Tin-Hungh nyei, meih maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic mbuo buatc taux naaiv mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Zinh ndaangc Baulo mbuo yiem wuov koiv gu'nyuoz, yiem nzangv gu'nyuoz maaih Tin-Hungh nyei. Mv gunv nziaaux jieqv hnyouv nzangv mv baac duqv maengc cuotv nyei. Ih zanc bun mbuo yiem mv norm lungh ndiev oc, mv norm baamh gen naaiv, mv norm ziangh hoc naaiv taux mbuo mv baan mienh naaiv, mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei, mbuo daaih sienx. Hnangv naaic mbuo mangc Tin-Hungh zoux nyei domh qaqv, mangc Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo mv zuqc sienx gau Tin-Hungh, sienx gau Yesu aengx cuotv mingh aengx zaangc mienv. Mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, mbuo oix zuqc sienx jienv mingh hnangv, mbuo mv haih daaux nqaang cuotv aengx maiv sienx. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo mv dungx gamh nziex. Mbuo mv dungx gorngv zuqc heiv mbuo, Yesu nqaeqv heiv mv ndutv oc, daaux nqaang mingh lorz mienh nqaeqv heiv. Naaiv nyungc ninh gorngv mbuo maaih i diuc hnyouv nyei mienh mbuo maiv sienx, benx gorngv mbuo maiv sienx maaih Tin-Hungh. Meih sienx maaih Tin-Hungh nyei fai? Oix zuqc sienx oc. Sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, sienx duqv ndutv nyei, sienx nqaeqv duqv hingh nyei, sienx duqv longx nor meih nqaeqv duqv hingh nyei oc. Hnangv naaic meih maiv sienx longx, meih sienx gorngv Yesu nqaeqv heiv mv ndutv, meih aengx mingh lorz mienh nqaeqv heiv. Meih corc mbuox meih nyei gorx-youz, mbuox meih muoz-doic, mv sienx wuov deix wuov, daix jai daix dungz yaac ninh mbuo mbenc dorngx hungh jaiv heiv, tengx yie jaiv heiv. Naaiv mbuo zoux naaic se nyungc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei fai mv maaih oc? Yie mbuox mbuo gorngv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Ih zanc nyei ziangh hoc mbuo mv torngx, mbuo mv norm baamh gen, mbuo mv torngx baamh mienh naaiv, yaac maaih Tin-Hungh nyei fih hnangv nyei, tengx duqv mbuo. Maiv gunv nziaaux jieqv hnyouv nzangv yaac maiv daic, mv gamh nziex lorqc. Maaih Tin-Hungh nyei hnangv nor, maaih Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Naaiv Baulo gorngv oc, ninh gorngv mbuox zuangx mienh, meih mbuo maiv dungx gamh nziex oc. Meih mbuo haaix dauh oix zuqc, meih mbuo oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh ziuh hungh oc. Meih oix zuqc mingh souv jienv Lomaa domh ziuh hungh nza'hmien. Tin-Hungh oix weic meih yietc zungv juangc nzangv nyei mienh duqv maengc cuotv. Naaiv se gorngv Tin-Hungh oix weic meih. Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Yesu nyei Zorng-zengx mienh ninh zunh doz cingx daaih zuqc wuonx loh, cingx daaih zuqc ninh mbuo zorqv. Mv baac zorqv jienv mingh nyei ziangh hoc, dangh jauv Tin-Hungh tengx ninh mbuo, mv zuqc nziaaux jieqv niouv ninh mbuo nzangv, mv zuqc duangc maengc. Hnangv naaic duqv cuotv maengc, yietc zungv caux ninh juangc nzangv mienh duqv cuotv maengc. Mv gunv ninh mbuo mv sienx, mv baac ninh mbuo corc duqv maengc cuotv nyei. Introduction oc. Meih sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac nyei fai? Do you believe the promise of God? Naaic gaax mbuo, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac meih sienx nyei fai? Yie sienx nyei oc. Meih yaac oix zuqc sienx nyei. Tin-Hungh laengz ngaengc waac. Laengz nyei ngaengc waac naaic haaix nyungc? Tin-Hungh laengz ngaengc waac gorngv, da'faanh meih sienx hnangv, meih duqv njoux aqv. Da'faanh meih sienx liuz, meih ziouc maiv zuqc guangc maengc aqv. Meih duqv yietc liuz nyei maengc, da'faanh meih sienx hnangv. Meih za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Naaic gaax, do you really believe God? Meih za'gengh sienx nyei fai? Naaic gaax mbuo, mbuo zuqc za'gengh sienx nyei. Mv dungx hnangv ganh dauh wuov, sienx deix mv sienx deix, zoux leiz-baaix daaih norm leiz-baaix mv daaih norm leiz-baaix, mv fai zungv yietc liuz maiv daaih nzuih nyiemc hnangv, gorngv laengz sienx Yesu hnangv, mv baac leiz-baaix liuz mv daaih zoux. Mv dungx hnangv ninh mbuo nor guangc guenx oc. Ging-Sou mv dungx hnangv maaih deix mienh nor guangc guenx, zuqc daaih zoux leiz-baaix nyei. Daaih zoux leiz-baaix mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, mbuo duqv buatc Tin-Hungh, duqv buatc Tin-Hungh weic haaix diuc? Mbuo maaih zunh doz mienh souv jienv mv ndaangc mbuox mbuo, zunh doz mienh mbuox mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Hnangv ih zanc mbuox mbuo nor, maaih Tin-Hungh nyei. Baulo mbuo mv zuqc nziaaux jieqv buonc mbuo nzangv, mv zuqc guangc mbuo maengc, maaih Tin-Hungh nyei. Meih zuqc daaih zoux leiz-baaix haiz gorngv maaih Tin-Hungh nyei. Se gorngv meih mv daaih zoux leiz-baaix, meih hnangv ninh mbuo nor daaih gorngv mv maaih Tin-Hungh, sienx i nyungc yaac duqv nyei. Sienx gorngv nzuih laengz sienx Yesu nor mv baac corc aengx houv mienv nor haaix zoux. Maaih deix haaix nyungc corc mbuox mienh wuov sipv mienv nyei haaix nyungc wuov, aa naanc benx gorngv mv sienx, hiuv duqv mv sienx. Gorx-youz mv dungx nduov, mv dungx nduov yie fai nduov Tin-Hungh oc. Gorx-youz meih mbuo mv dungx nduov Tin-Hungh. Meih mbuo se gorngv nzuih nyiemc hnangv sienx nyei nor mv baac aengx zoux mienv nyei jauv zorpc jienv, aengx houv mienv nyei, aengx jaiv heiv laaix nyei, mv deix naaiv za'gengh korv-lienh haic, za'gengh maiv lamh longc deix oc. Yie haiz nyei oc, yie haiz Singx Lingh mbuox yie nyei. Haiz Singx Lingh mbuox yie gorngv maaih deix corc houv mienv nyei, maaih deix corc oix nduov mingh zoux naaiv zoux wuov nyei, mangc maengc haaix nyei, maaih deix corc oix zuqc daav sic lo haaix nyei, oix zuqc oix nduov jouh guaax lo haaix nyei. Gorx-youz gengh korv-lienh naaic mv deix naaiv, mv cin-maanc mv dungx zoux. Mbuo mv deix naaiv mbuo sienx longx, mbuo cin-maanc mv dungx zoux hnangv nor. Naaiv mv tengx mbuo. Naaiv zoux daaih yietc zungv naaic mv zien. Ninh gorngv jaav nyei, mbuo sienx haaix nyungc yaac mv taux dorngx, sienx maiv zien. Meih sienx wuov dauh meih zungv sienx maiv zien, meih aengx mingh laanh ganh dauh daaih, wuov dauh naaiv aengx gauh maiv zien hnangv, hnangv meih sienx naaic. I dauh zungv nzaeng jaax, i dauh zungv buatc meih naaic dongh wuov mv zien, mv sienx zien wuov dauh mienh. Meih nyei Ziouv naaic buatc meih naaic hnangv nor. Naaic Ging-Sou aengx gorngv mbuo sienx i dauh Ziouv nyei mienh, zoux i dauh Ziouv nyei bou, weic nyungc, weic naaiv oc. Maiv dungx sienx naaic oc, maiv dungx mingh sienx aqv. Gorx-youz gorngv, yie mbuo mv nyungc baengc naaiv ganh nyungc haic. Nyei muoz-doic yiem Janx-Taiv deic-bung, yie corc mbuox ninh mbuo mangc sou. Mangc sou daaih corc mbuox ninh mbuo tengx sipv zorc mienv yiem wuov. Gorx-youz mv dungx zoux oc, korv-lienh haic. Mv tengx mbuo lorqc. Naaic, meih zoux naaiv oc, se gorngv meih hnangv nor zoux, ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, ninh mbuo buatc meih naaic sienx naaic Yesu naaic mv lamh longc niaa. Naaic caux heuc mbuo aengx mbienc mienv, tengx meih sipv mienv. Naaic mv zoux naaic, mv zoux. Tov ndiev oc, gengh korv-lienh haic. Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Ninh gorngv mbuo sienx maiv zien nyei mienh naaic, Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz oc. Ninh pai mbuo guangc, Tin-Hungh pai mbuo guangc. Ih ndorm mbuo doqc Ging-Sou nyei waac pai mbuo guangc, mv joux waac maaih camv joux nyei, mbuo gorngv camv nzunc. Pai, Tin-Hungh pai mbuo guangc se weic haaix nyungc? Mv longc mbuo. Tin-Hungh mv longc mbuo, mbuo sienx gorngv mv baac ninh mv longc mbuo lorqc. Maiv dangh meih taux tin-dorngh ziangh hoc Yesu gorngv mv deix mienh yie mv hiuv nor wuov, Matv^taai fienx ninh gorngv Yesu maiv laengz mv deix mienh nor wuov, dongh naaic, dongh nor yietc leiz. Cin-maanc mv dungx zoux naaic oc. Yie haiz maaih camv dauh nyei oc gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv sienx longx, mbuo bun mienh mangc sou lo haaix mangc cuotv daaih, daav si lo haaix daav si cuotv daaih, gorngv yie nyei baengc, nyei m'jangc dorn nyei baengc naaic ganh nyungc haic hnangv nor nor, oix zuqc aengx heuc ninh mbuo aengx zoux mienv nor. Deix jauv naaic Singx Lingh mbuox yie oc. Yie mv zuqc haaix dauh mbuox yie buatc nyei, yie hiuv nyei oc. Yie haiz maaih mienh gorngv, haiz maaih Singx Lingh mbuox yie gorngv maaih mienh zoux naaic nor. Naaiv korv-lienh naaiv oc, mienh muoz, mbuo sienx daaih mv deix naaiv cin-maanc mv dungx zoux. Mbuo nyei jiu-baang naaiv cin-maanc mv dungx zoux naaic oc. Se gorngv Tin-Hungh buatc, Tin-Hungh haiz, Tin-Hungh hiuv, yie yaac hiuv naaic, yie tov zuiz oc. Tov guangc njiec meih mbuo mv dungx zoux naaic oc. Korv-lienh haic mbuo. Zoux daaih yaac mbuo aengx zorqv Yesu ding nzunc nzaangc jaax. Yesu duqv ding nzunc mi'aqv, mbuo aengx, Ging-Sou gorngv mbuo aengx zorqv Yesu ding nzunc naaiv hnangv nor, haaix dauh zoux mv deix sic oc, mbuo aengx zorqv Yesu ding nzunc nzaangc jaax, aengx ciev Yesu njiec nzunc nzaangc jaax, aengx hoic nzunc Yesu nyei hnangv nor. Eix leiz se dongh naaiv nyungc mienh zoux naaiv nyungc sic nor, mbuo cin-maanc mv dungx zoux naaiv oc. Mbuo sienx maaih Tin-Hungh nyei fai? Dongh naaiv naaic gaax mbuo, mbuo sienx maaih Tin-Hungh fai? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx? Mbuo mv sienx oc. Norm eix leiz mbuo mv sienx. Mbuo sienx oix zuqc za'gengh longc nzengc hnyouv sienx longx, sienx wuonv, maaih korv-lienh nyei hnyouv, yaac maaih daamh seix longx. Haaix dauh sienx Tin-Hungh maaih daamh seix longx fai? Daamv longx, daamh seix longx. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo maaih daamv longx nor, mbuo maaih sienx fim wuov nyungc wuov, benx mbuo maaih daamv longx maah, mbuo maaih daamh seix longx oc. Yie hiuv duqv mbuo maaih deix zorqv daamv guangc mi'aqv. Mv baac yie hiuv duqv naaic, mbuo zuqc sienx fim nyei mba'nziu, maaih mba'nziu nyei mbuo zuqc sienx longx oc. Meih mbuo zorqv daamv guangc deix naaic, mbuo gorngv daamh seix longx naaic se gorngv taux sienx longx, se yiem mbuo mba'nziu sienx fim, yiem mbuo mba'nziu sienx longx. Mbuo mv maaih daamv, mv baac mbuo yiem mbuo mba'nziu sienx longx. Cin-maanc dongh naaic zuqc sienx longx, yiem mbuo mba'nziu sienx zien, maaih daamh seix longx bun mbuo. Da'yietv, ninh gorngv taux, naaiv bun mbuo mangc taux maaih i nyungc buo nyungc jauv oc, gorngv bun mbuo duqv hiuv taux gorngv, nduov dengv jienv bun mbuo mangc taux biei nyungc. Ninh gorngv, mbuo oix zuqc sienx nyei se dongh Tin-Hungh haih dau mbuo nyei daux gaux waac. Mbuo sienx naaiv, mbuo sienx daux gaux nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Naaic mbuo sienx naaic, yiem eix wuov Matv^taai 7 zaang wuov, 7 taux 11 yiemc wuov oc. Oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo haaix dauh tov, meih mbuo haaix dauh mienh, ninh nyei dorn tov njuov, meih mbuo bun la'bieiv ninh fai? Dorn tov mbiauz, meih oix bun naang ninh fai? Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo, bun longx nyei ga'naaiv tov ninh wuov deix mienh. Meih tin-dorngh Diex bun naaiv. Ging-Sou gorngv gaax mbuo, mbuo nyei dorn tov mbiauz mbuo bun naang ninh fai? Meih dorn tov njuov mbuo bun la'bieiv ninh fai? Naaiv se eix leiz mbuo tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun longx jiex nyei ga'naaiv mbuo, gorngv meih sienx maaih Tin-Hungh nyei hnangv nor. Naaiv beiv taux gorngv yie mbuo zungv tov jiex, yie mbuo zungv sienx maaih Tin-Hungh. Yie mbuo zungv sienx Tin-Hungh mv henv. Yie mbuo gorngv laengz sienx Yesu mienh mv baac mbuo hnyouv naaic, yie mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mv henv. Mbuo sienx Tin-Hungh zungv oix zuqc aengx jaiv henv nyei. Yie mbuo sienx Tin-Hungh zungv zuqc aengx hopv mienv nyei. Ninh, naaic mbuo maiv tov. Ninh gorngv mbuo mv tov, mbuo mv daux gaux. Mbuo tov nor, Mbuo ndongc naaiv waaic nyei mienh mv baac mbuo Tin-Hungh oix bun mbuo longx jiex nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh hnangv gorngv mbuox mbuo, mbuo mv maaih ziouc tov nyei waac, mbuo mv daux gaux, mbuo mv tov, mbuo mv lorz, mbuo mv ngaengv gaengh, gaengh maiv nqoi, mbuo mv tov, mbuo mv buatc. Gorngv mbuo tov, mbuo daux gaux, mbuo buatc aqv. Gorngv mbuo ngaengv gaengh, gaengh nqoi aqv oc. Mbuo mingh haaix dauh nyei biauv naaic, mbuo ngaengv gaengh, gaengh nqoi aqv. Mbuo nyei gaengh naaic maiv mienh ngaengv, mbuo mv guaih koi oc. Mbuo yaac mv mingh koi. Hnangv naaic, Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh haiz mbuo daux gaux nor, dorngx beiv ngaengv gaengh bun mbuo ngaengv wuov, ninh koi gaengh bun mbuo. Ninh bun doz nyei fuqv njiec bun mbuo. Eix leiz se hnangv nor, Ging-Sou gorngv, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh nqoi. Haaix dauh tov ziouc buatc, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh tov ziouc duqv. Hnangv naaic mbuo zuqc tov zuqc lorz ziouc buatc, zuqc tov ziouc mbuo duqv aqv. Da'nyeic nyungc, mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac se dongh haaix zanc mbuo maaih bieqc i buo dauh fai oc, bieqc i buo laanh mienh fai oc, gapv zunv nyei ziangh hoc wuov, mbuo tov nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv gunv, mv zuqc mienh camv nyei cingx daaih daux gaux lorqc. Mv zuqc mienh camv nyei cingx daaih haih zoux leiz-baaix duqv fai lorqc. Fai mbuo yietc i buo laanh mienh naaiv camv aqv, mbuo daux gaux duqv aqv, mbuo tov duqv aqv, gaengh nqoi aqv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Eix leiz se hnangv nor, dongh mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc wuov, maaih i buo laanh fai mbuo zungv daux gaux duqv aqv. Hnangv naaic, yiem Matv^taai 18 zaang 20 yiemc wuov oc, weic zuqc maiv gunv yiem haaix ndau, yiem haaix norm dorngx, maaih i buo laanh mienh dengv yie nyei mbuox gapv zunv, yie ziouc yiem ninh mbuo mbu'ndongx. For where two or three have gathered together in my name, I am here in their midst. Maaih i buo laanh mienh yiem jienv daux gaux duqv aqv. Tin-Hungh oix yiem mbuo mbu'ndongx. Yesu oix yiem mbuo mbu'ndongx ceix fuqv bun mbuo. Mv dungx zuov gorngv maaih yie ganh hnangv haih daux gaux. Dungx zuov gorngv kungx yie ganh i hmuangv hnangv haih daux gaux. Zuqc lorz camv nyei daaih daux gaux, mv dungx zuov hnangv nor. Mbuo maaih yietc i laanh buo laanh mbuo daux gaux duqv. Mbuo yietc zei camv yietc zei longx lorqc, mv baac maaih i buo laanh mbuo daux gaux duqv oc. Naaic da'faam nyungc oc, ninh gorngv taux mbuo oix zuqc sienx Ziouv paaiv bun mbuo nyei nzaic. Ziouv paaiv bun mbuo nyei nzaic se dongh Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong, yaac muangx nzengc ninh nyei waac. Naaiv mbuo da'faam nyungc eix leiz se gorngv taux mbuo Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong oc, mbuo zuqc muangx Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc muangx ei nzengc oc. Nzaic se dongh wuov mbuo sienx nyei jauv, mbuo sienx nyei jauv maaih ziex nyungc. Mbuo zuqc maaih haaix nyungc sienx, zuqc zoux haaix nyungc oc, sai nitv Tin-Hungh, sai duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, sai zoux duqv horpc. Deix yietc zungv nzaic, mbuo daux gaux nyei jauv, mbuo nyanc singx hnaangx nyei jauv, mbuo jiex wuom mingh leiz nyei jauv, mbuo daux gaux caux ganh dauh, mbuo tengx ganh dauh nyei jauv, deix yietc zungv mbuo sienx deix nyei nzaic zingh, tengx mienh wuov, wuov deix nzaic wuov, dongh mv deix nyungc naaiv gorngv heuc nzaic oc. Naaic bun mbuo duqv hnamv dorngc yiem naaiv mbuo sienx nyei jauv, aengx muangx ninh nyei waac. Yiem Matv^taai 28 zaang 18 taux 20 yiemc eix wuov oc, ninh gorngv taux Yesu da'faatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom mingh leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie njaaux meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Se mueiz jangx jienv oc, gorngv Yesu gorngv, Jangx jienv oc, yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem, yie mv leih meih mbuo. Naaiv Yesu da'faatv deix mbuox sai-gorx gorngv, Yie maanc muoz Tin-Hungh jiu bun yie nzengc mi'aqv. Yie aengx jiu bun meih mbuo mingh mbuox mienh sienx kaux Yesu. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo mingh mbuox mienh sienx Yesu nor, mbuo aengx haih zoux diuh nyungc fai? Mbuo ganh zungv mv sienx fai? Oix zuqc mbuo ganh sienx dingc oc, sienx duqv wuonv nyei, sienx duqv longx nyei, maaih sienx fim longx nyei mienh, oix zuqc daux gaux liuz sai mingh oc. Hnangv naaic mbuo ganh dauh se hnangv nor. Mv dungx hnangv jangx gorngv daaih nor, mbuo ganh zungv sienx dingc aengx mingh heuc mienh mangc sou nyei, mangc maengc nyei, mangc jaiv heiv nyei, naaiv mbuo aengx mingh heuc mienh sienx Yesu naaic, mv tengx mbuo oc. Ninh mbuo buatc meih zungv maiv gaengh sienx, meih zungv maiv gaengh za'gengh sienx duqv wuonv, meih daaih mbuox yie mbuo, meih Tin-Hungh zoux haaix nyungc oc? Da'faam nyungc, da'feix nyungc oc, ninh gorngv taux mbuo, mbuo oix zuqc sienx Ziouv Yesu laengz bun Singx Lingh nyei domh qaqv njiec daaih nyei, njiec ninh nyei sai-gorx mbuo. Wuov zanc hnoi oc, Yesu nyei sai-gorx mbuo yietc zungv caux jienv maaih deix mienh oc, gan mbuo nyei mienh wuov, yiem qongx biauv. Singx Lingh njiec norm ziangh hoc njiec daaih yiem, bun ninh mbuo zipv duqv Singx Lingh njiec wuov qongx biauv daaih. Haiz yietc qongx biauv dongz nzengc mingh, haiz hnangv maaih haaix nyungc njang nyei ziux taux yie mbuo nor, haiz hnangv nziaaux buonc yie mbuo nor, norm ziangh hoc Singx Lingh njiec. Liuz mbuo zuqc sienx naaiv za'gengh Singx Lingh njiec, dongh mv deix sai-gorx mbuo zipv duqv Singx Lingh, fai dongh gan Yesu nyei mienh zipv duqv Singx Lingh yiem mv qongx biauv. Mbuo zuqc sienx naaiv oc. Ih zanc yie mbuo se buatc taux Singx Lingh nyei jauv se Singx Lingh bun mbuo haih duqv zaah mangc, duqv toux Tin-Hungh nyei, sienx duqv longx nyei jauv, sienx Tin-Hungh longx nyei jauv. Singx Lingh bun mbuo zaah mangc. Hnangv naaic mbuo mangc wuov Gong-Zoh Sou oc, da'1 zaang da'8 yiemc wuov. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Hnangv naaic, Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong mingh jomc lungh ndiev, haih mingh jomc lungh ndiev, weic maaih mbuo, ninh mbuo zoux Singx Lingh nyei gong, zoux haengh doix gong, ninh mbuo nyei hnoi, a'hnoi mingh mi'aqv, ninh maaih caux jienv gapv gorqv wuov dauh youz, ninh mbuo aengx mingh mi'aqv. Ninh zoux Tin-Hungh gong. Ninh oix mbuo gorngv zingh jiex nyei waac, bun ninh haih zoux duqv Tin-Hungh gong, zoux duqv haengh doix gong cuotv yiem wuov Esie deic-bung. Hnangv naaic, zoux haengh doix nyei gong oix zuqc sienx maaih Singx Lingh dorh mbuo zoux. Mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh laengz nyei waac zoux bun mbuo. Mbuo duqv Singx Lingh nyei njiec ziangh hoc, mbuo nyei sin naaic wuov zanc ninh gorngv, mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx lungh ndiev. Dongh naaiv oc, yiem wuov zanc, wuov zanc hnoi yiem, lov hnoi yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh jienv mingh taux jomc lungh ndiev, Esie Saengv fai Yu^lopc deic-bung fai mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung fai norm dorngx, norm-norm deic-bung jomc nzengc. Naaic mingh gormx Singx Lingh zoux, dorh jienv mbuo zoux. Yiem naaiv da'hmz nyungc oc, mbuo oix zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh laengz bun dongh sienx ninh nyei mienh haih duqv yiem yietc liuz nyei biauv. Se dongh sienx ninh zoux Njoux Ziouv wuov deix. Yietc liuz biauv naaic haaix nyungc? Mbuo taux mbuo gorngv, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, Yesu haih dorh mbuo mingh yiem yietc liuz biauv se yiem tin-dorngh wuov, yietc liuz biauv. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'1 taux 13 yiemc wuov ninh gorngv taux yietc liuz biauv. Yesu gorngv naaiv oc, ninh gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yesu laengz nyei waac, Tin-Hungh laengz nyei waac dongh naaiv, mbuo zuqc sienx, mbuo zuqc sienx. Mbuo sienx Tin-Hungh maaih nyei, maaih Tin-Hungh nyei, bun Singx Lingh mbuo. Mbuo sienx maaih nyei, Yesu oix mingh liuc leiz dorngx, ninh aengx daaih dorh mbuo. Haaix zanc yie duqv cuotv norm baamh gen, Yesu liuc leiz ziangx dorngx aqv bun yie aqv. Yie sienx naaiv, maaih Tin-Hungh nyei, maaih tin-dorngh nyei, za'gengh maaih nyei, sienx maaih Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic mbuo sienx naaiv. Meih zeiz taux cuotv norm baamh gen ziangh hoc, mbuo nyei maengc nzengc aqv, nor mbuo mingh yiem naaiv tin-dorngh. Yie dongh Yesu laengz ziangx wuov, mbuo yietc zungv juangc duqv yiem tin-dorngh yiem dongh norm dorngx oc. Laauc Yaangh Sou oc, 22 zaang 12 yiemc wuov, Yesu gorngv, Mangc maah! Yie oix daaih siepv aqv. Yie oix daaih, yie oix dorh jienv yie nyei zingh nyeic daaih, ei gorqv-mienh zoux nyei winh bun ninh mbuo. Zingh nyeic winh bun mbuo. Naaiv se Ging-Sou gorngv, Yesu mangc maah, Yesu gorngv, Mangc maah, yie oix daaih siepv aqv. Yesu gorngv nyei waac, Mangc maah, yie oix daaih siepv aqv. Gorngv ei ninh hnyouv zoux horpc ninh eix wuov deix nor, yie daaih, yie dorh jienv zingh nyeic daaih bun, ei ninh mbuo paaiv bun, paaiv zingh nyeic bun ninh mbuo. Yietc dauh duqv haaix nyungc, yietc dauh duqv haaix nyungc. Duqv fih hnangv nyei fai, duqv fih mbuoqc nyei fai, mv fih mbuoqc. Yesu dorh zingh nyeic daaih taux mbuo zoux, mbuo mv sienx longx, mbuo mv sienx maaih Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo nzuih nyiemc dangh hnangv nor, mbuo duqv zungv duqv fai, fai mbuo duqv diqv dien hnangv. Dongh wuov gan longx wuov deix wuov duqv camv nyei, fai duqv mingh nyei, mbuo zungv hiuv oc. Hnangv naaic se eix leiz gorngv taux Yesu gorngv, Mangc maah, yie oix daaih siepv aqv. Mbuo mbenc ziangx hnyouv fai, Yie oix daaih siepv aqv nyei jauv oc. Hnangv naaic Tin-Hungh ging mbuo, Tin-Hungh laengz nyei waac oc. Yesu laengz bun nyei waac gorngv mbuo oix zuqc sienx Singx Maanh nyei. Yesu gorngv naaiv oix daaih siepv aqv. Ih hnoi mbuo gorngv taux 2000 hnyangx oc, Yesu daaih aqv. 2000 hnyangx jiex liuz aqv, naaiv 2024 aqv oc. 2024 norm hnyangx, mbuo aengx zuov jienv Yesu daaih haaix zanc daaih. Naaiv bun cing gorngv Yesu daaih ziangh hoc mbuo nyei maengc, mbuo cuotv norm baamh gen aqv. Bun cing naaic hnangv nor, mbuo nyei sienx fim naaic zuqc sienx hnangv nor. Mv zeiz gorngv Yesu daaih mbuo corc se yiem naaiv zuov jienv nyei oc, yie corc se hiuv ninh nyei daaih zipv yie, corc se hnangv yietc dauh mienh nor longx nyei zipv yie norm-norm nyei faaux lungh, mv zeiz hnangv nor oc. Loz-hnoi Enokv maaih sienx fim, Enokv ziangh sin faaux tin-dorngh, ziangh sin faaux lungh lorz mienh lorz mv buatc nyei sei. Ninh se gorngv mbuo maaih sienx fim oc, mbuo zungv haih liemh sin faaux nyei, ziangh sin duqv faaux tin-dorngh nyei nor. Aeqv, mbuo oix zuqc sienx longx nor, mbuo daaih bietv duqv mbuo nyei lingh wuonh faaux tin-dorngh. Yie gorngv mbuox m'sieqv dorn oc, yie ih zanc yiem naaiv, yiem norm jiu-baang yie duqv ga'naaiv hnyangx aqv, yie zoux Tin-Hungh gong baac yie haiz kouv nyei, baac zuqc haiz yietc qaqv longc noic zoux. Yie longc noic zoux, yie tengx mienh, yie longc hnyouv tengx jomc nzengc. Yie za'eix oc, tengx longc nyei cong-mengh tengx jomc nzengc, longc nyei qaqv tengx nzengc. Liuz yie bietv tin-dorngh mingh. Yie gorngv mbuox m'sieqv dorn hnangv nor, meih mbuo ni, meih ni hnangv naaic, meih bietv tin-dorngh mingh fai mv bietv? Mbuo dauh dauh oix zuqc bietv tin-dorngh mingh oc. Hnangv naaic, mbuo zoux nyei gong bun mbuo bietv duqv tin-dorngh bieqc. Mv zeiz gorngv baeqc baeqc sienx gau, mv zoux yietc nyungc, baeqc baeqc sienx gau, mv sienx longx, mv sienx maaih Tin-Hungh liuz, mbuo mv duqv tin-dorngh bieqc. Setv mueiz nyei waac, Baulo haih yietc dauh mienh. Baulo se haih zoux yietc dauh mienh, longx mienh, se weic ninh sienx Tin-Hungh nyei hnyouv zaqc, ninh sienx Tin-Hungh hnyouv zaqc, za'gengh kaux duqv wuonv, yaac za'gengh kaux duqv zuqc haic nyei Ziouv. Ninh sienx Tin-Hungh hnangv nor, ninh duqv longx oc. Da'nyeic, ninh maaih sienx fim, zoux nyungc zeiv longx. Tin-Hungh yaac zoux ziex nyungc longx haic nyei sic bun ninh. Baulo mv dauh gong-zoh aqv. Yiem Gong-Zoh sou njaaux taux mbuo yaac oix bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc sic caux norm-norm ziangh hoc. Yiem naaiv Gong-Zoh sou njaaux mbuo maaih sienx fim. Nyungc-nyungc sic aqv, mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc ei Tin-Hungh njaaux bun mbuo zoux nyei, zuqc ei Ging-Sou bun mbuo zoux nyei. Mv zeiz gorngv ninh guaih zoux oc. Mv zeiz gorngv ninh guaih sienx hnangv yaac mv zoux, ninh guaih haiz hnangv, kungx haiz hnangv yaac mv ei jienv zoux, yaac mv muangx, mv zeiz oc. Mbuo ih hnoi haiz nyei oc, Ging-Sou nyei waac eix leiz se oix zuqc jangx duqv meih mbuo sienx Tin-Hungh za'gengh maaih nyei fai? Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Za'gengh maaih Tin-Hungh nyei. Aamen. Gorngv meih mbuo sienx gorngv aamen. Yietc zungv gorngv maaih Tin-Hungh nyei ih hnoi. Mbuo sienx mbuo bietv tin-dorngh mingh oc, mbuo bietv tin-dorngh bieqc oc. Yie sienx yaac hnangv nor sienx, meih mbuo yaac zuqc hnangv nor sienx oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.